Ассаламу Ӏалайкум. Салам-маршалла шу, махкой. 31-гӀа декабрь буьйса ю кхара. ХӀокхул 27 шо хьалха оьрсийн эскара вайн нохчийн коьрта шахьар дӀалаца чугӀоьртина буьйса. Оцу буьйсанах лаьцна дуккха дийцина а ду, яздина а ду, алаза дисина хӀума а дац, ма-дарра дийцича. Аса цхьа кхо шо хьалха хӀокху денна дагалецамаш буьйцу видео а язйира. Делахь а, тахана суна ала луург хӀун ду, и жима хан яьлча, петардаш тхийса буьйлур бу хӀорш. Деза денойх, хаза хьамат аьлча, праздникех оьрсийн пачхьалкхана муьлха терахь ду нохчийн къоман сингаттаме а доцуш, дагӀожаме а доцуш, бала боссанза а доцуш. Деккъа цу хӀуманна ойла яро гойту, мел тӀаьхьало ю нохчийн къома Россин пачхьалкхаца. Тахана-м нохчийн къоман цӀонга оцу пачхьалкхе дехкаделла долчу санна къамелаш ма дой вай цхьаболчара. Вай-м баккхийчеран хьашт кхочушдан а долуш, кегийчеран хьашт кхочушдан а долуш, вешан ирзошкахь, вешан бошмашкахь, вешан аренашкахь даьхни лелорца а, ялта лелорца а кхачаме а долуш цхьана заманахь ду хьуна. ТӀевеана мостагӀана дуьхьало ян таро ницкъ тоьуш, тӀевеанчу хьешан хьошалла ницкъ тоьуш. Кхачаме къам даьхна вай, тӀаккха тахана дотацех доьзна а долуш, наркоман санна, оцу дотацех хадахь тахана къам холчухӀуттур а долуш бакъала а. ХӀунда аьлча марзделла хӀума, оцу марздалар тӀера дӀаваьлча ду хьуна, лазаре хуьлуш ду. Адамана а хуьлу, къомана а хуьлу. Тахана оцу хьоле девлла вай. ТӀаккха иштта делахь, бӀешерашкахь а юха-юха ду хьуна, къомо цхьа хӀума тӀелуьйцуш хилча, и мел хала делахь, цо гойту и къоман идея хилар. ЖовхӀарца тӀом баьккхина а олу. ТӀаккха и санна дийцича, гӀазкхи багара хьадуьйцуш ма дуй вай иза. ХӀокхул хьалхарчу, хьалхарчул хьалхарчу 19-чу бӀешарахь имам Шамилс баьккхина хуьлу-кх и тӀом тӀаккха. Цул хьалха, хьалхарчу бӀешарахь, 18-чу бӀешарахь а Шайх Мансурс баьккхина хуьлу. БӀешерашкахь ду хьуна хийцам боцуш, шен идея дуьхьа ду хьуна къомо тӀеман хало тӀелоцуш елахь а, иза билгало яц и къоман харжам хилар. Оцу новкъахь, оцу къоман идейн новкъахь а, хӀокху дуьнен чохь яккхий ю боху пачхьалкхаш бийлам болу гӀарабевлла турпалхой эр ду-кх вай. И санна болу церан рогӀе дӀахӀитто, церан санна цхьана тӀегӀан тӀехь дӀахӀитто йоккха цӀе йолуш дуьненахь евзаш турпалхой кхиийна некъ и хилча, вайн нохчийн къоман. Оцу новкъахь хьегна къа дӀадаьккхинчул тӀаьхьа историяхь хӀокху къомо дина аьлла дийца хӀума а ца хилча, и турпалхой дӀабаьхча кхин бийца турпалхой а ца хилча, вай хӀун къам хир долуш ду? И къоман лаам емал бина, и сийсаз бина, и юха теттина. Бакъ ду, муьлххачу къоман идейи противникаш хуьлуш бу цу къоман юкъахь. ТӀаккха де эшча, вай мостагӀа воккха хилча, цхьана халонна кӀел дахар, оцу дискурсехь а, оцу идейна дуьхьал берш а, церан аргументаш а къобалйо ас, масалан, тӀелоцу ас ду хьуна. Иштта Кавказ боккха тӀом эшначу хенахь а, ца даьлла вай наха лелийнарг, Сибрех дигча вай наха лелийнарг, Совет Ӏедал тӀедеача вай наха лелийнарг, уьш шадерш а къобалдина тӀелоцуш ду вай. ХӀунда аьлча тахана де эшча адамо коьртаниг а шен къам лардар долу дела, цунна Дала и некъаш диллина ду. Амма уьш дуьйцучара хӀара ша идея емал ца йичахь, хӀокху ша идейна бух хадо ца хирчахь, шайга хадалун боцу. ХӀунда аьлча нохчийн къомо шен харжаман мукъ шен карабеача, даима шен дош аьлла ду, шен лаам гайтина а бу. ХӀокхул тӀаьхьа юха гойтур бу аьлла дог тешна а ду вай. Делахь а оцу идея къовсаман дискурс юккъе а гӀоьртина, Ермолов, вайна хууш уггар хьалха историяхь ду хьуна, ша лелийначу политикал тӀехь хьалхалера къам хилла, нохчийн къам, хьалхалера шен амалш тӀехь, хьалхалера шен цивилизаци тӀехь, хьалхалера шен синкхетамаш тӀехь къам хилла дӀагӀур долуш дац, ша царна юкъадоьллинарг юкъадоьллачул тӀаьхьа аьлла, цо хӀумаш яздинчул тӀаьхьа деца чу а даьлли, юха а кхин онда дуьхьало а еш, кхин онда пачхьалкх а кхуллуш, шен лаам муха бу гайтина нохчийн къомо. ТӀаккха тахана юха иштта хӀума ду вайн юкъадолуш. Чеченизация боху хӀума, иза оцу вай къомана идея, дискурс юкъахь вайн юкъе чугӀорто аьтту болуш хӀума даьлла оцу оьрсийн. Тахана вайна боьхна гур бу иза вай баста безаш. Хьовсийша вайга таханлера хьал. Амма и бож заман чохь уггар хьалха хӀокху аренца долу вай нохчий, вай тахана, вайна юкъахь ма дац и дасталуш. Тахана цхьа шеко йоцуш, хӀорана а шен кхетам хир бу. ХӀорамо ша лелош дерг хьалха а хета хир ду, нийса а хета хир ду. Амма оцу некъан тӀаьхьало тахана хӀокху дийнахь гуш ма ю вайна. Цо мича кхачийна вай, мича далийна вай. Цундела и гур баста вай, цхьа шеко йоцуш тахана вай тӀаьхьалонан ойла еш делахь, вай берийн бераш мича тӀе кхочур ду? Селхана гӀаланашкахь хилла оьрсийн мотт тахана ярташ чу ма баьржина вай. 23 чохь кхайкхийна гулам бу вай. ХӀокху хӀуманна хьакъ верг, хӀокху хӀуманна юкъахь шен къинхьегам берг, хӀокху хӀуманах сатийсам берг, къахьегам бан кхиъна вацахь шен жималла хенаца, шен жима волуш догӀун. Кхана со хила везаш ма вара цигахь аьнна дерг. Тахана массаьрга сатуьйсу шу хьа а даьхкина, цига 23 чохь дакъалацар. ХӀара хӀума вай вешан тӀера даста доло дезаш ду шуна. Вай дийна мел ду, вай жайна яздочуьра сецца дац шуна. Вай деллачул тӀаьхьа бен вай дахар тептарш дӀакъовлур долуш дац. ТӀаккха уьш муьлхачу куьйга вайга хьакховдор ду, цунна ойла езаш ду вай. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала ша хьоьгучу балинге хьалха а доккхийла вай декъаза нохчийн миска къам. Хьаэлла, къолам цӀа кара ма эцна догӀана, йоза яздан хаа деза, жайна цӀа хьа ма диллинехь дӀаеша хаа деза, гӀирс кара ма эцнехь догӀана, пхьоралла довза деза. Пачхьалкх йоло ма йоллинехь, и пачхьалкх дӀахӀотта деза, хьаэлла, муьлхачу къоман дан делла ду иза. Историяхь муьлхачу пачхьалкхехь иштта дӀахӀоьттина ю и пачхьалкх. ЦӀа хилларг хир дац, хин доцург ма хьийзаде бохучаьрга деш ду аса хӀара къамел. ЦӀа ма доллинехь догӀана, хьа ма эцнехь, пачхьалкх дӀахӀоьттина цхьа пачхьалкх яц. Вай къомо бӀешерашкахь тийсина са, вай къоман хилла Ӏалашо, Дала мукъалахь, и кхочуш хир ю. ХӀора вай йоккха гӀулч. ХӀора гӀулч йоккхучу заманчохь вай дина гӀалат, вай цунна хьесап деш, вай цунна ойла еш. Вешан, вай мостагӀчо юкъабоьллина болу питане хӀума далахь, боьллина болу гур балахь, и баста а бошчу. Къахьегчахьа, вай Дала мукъалахь, вай къам шен Ӏалашоне кхочур ду. Вай тӀаьхьало Дала мукъалахь я йовр яц, вай тӀаьхьенаш догӀана шен нохчийн къоман амалш тӀехь, шен дин тӀехь, шен синкхетамаш тӀехь юьсур ю, иншааллахӀ. Цудухьа къахьега лерина а ду вай тахана. Вешан тӀехьа, вай дайшкара вайна хьакхаьччарг, вай тӀаьхьенашна дӀакхача а ца лаьа вайна. ТӀаккха зе ца зуьйш Дала. Оха иман дилла аьллачул тӀаьхьа шаьш дуьтур ду моьттура шуна аьлла, Къуръан тӀехьа, ша сийлахь даийтина Къуръанул Карим тӀехь билгалдаьккхина ду вайна АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Хьалха дӀахьийси шайнаг тахана. 23 чохь шуьга хьоьжуш Ӏаш ду-кх вай, Дала мукъалахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.